Так тепер виглядає один із реабілітаційних центрів Маріуполя. Сюди по допомогу звертаються понад 100 родин за рік. Мы работали в одном формате, сейчас переходим на центр комплексной реабилитации. Немножко будет другой формат, расширение спектра услуг. Новая, такая новая послуга ранее в Тручане, это когда дети от 0 до 4 лет. Это мы планируем. У нас появился уже новый тренажерный зал, физическое развитие, реабилитация. Учитель-дефектолог, у нас не было учителя-дефектолога. Кабінет психолога у спокійних тонах, а коридори у яскравіших відтінках. З'явилася у центрі спеціальна кімната. Тут, поки малеча грається, батьки спостерігають за склом. А ще з нововведень – ліфти. Одно і друге крило було обладнано і встановленими підйомниками, які ми вже використовуємо і в бібліотеці Короленка, і тут також примінили. Поэтому в настоящий момент оба крыла обеспечены, люди там и на колясках, и там могут подниматься беспрепятственно на второй этаж. Не забули и про сучасні розвивальні іграшки. Цей реабілітаційний центр обслуговуватиме два райони – Лівобережний та Кальмівський. И, соответственно, мы должны создавать все условия, чтобы они не чувствовали себя с барьерами. Для этого нужно, чтобы появлялись такие объекты. Это первый объект, который мы открываем в этом году. Центральный такой же объект, который мы ведем в следующем году в эксплуатацию, реп-центр, он будет обслуживать Приморский и Центральный район. Такие два опорных центра. Вихованців чекають на заняття вже 1 вересня. Валерія Семчихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».